Wel, bore da i chi gyd a chroeso i'r OERS fyw Adobe Express yma. Le ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar weithgareddau Pontio neu chymod tynnu'r flwyddyn at i ben. I ni yn dynesu at hanner tymor ola'r flwyddyn. Felly, i ni'n mynd i gael hwyl heddi yn edrych nôl ar y flwyddyn a felly meddwl am eich uchafbwyntiau chi ar hyd y flwyddyn ysgol yma tra bod ni'n edrych ymlaen i'r flwyddyn ysgol newydd. Nawr, gobeithio bod chi'n eistedd yn gyffyrddus a bod chi wedi mewn gyfnodi hwb yn barod a bod Adobe Express ar agor gyda chi. Na'r unig beth arall sy'n angen yno chi yw'r dudalen weithgareddau, a mae honna yn sgrolio ar waelod y sgrin fan hyn, a bydd ddim hyn fyna ar hyd gwaelod y sgrin drwy gydol y wers, bydd hwnna ddim yn mynd, felly os oes angen yno chi'n gweld fyna reit ar gwaelod adobe.pontio 26. Dyna'r dudalen weithgareddau ar gyfer heddi, ble fyddwn ni'n gweld beth i ni'n neud. Nawr, athrawon, cofiwch bod modd i chi hefyd i oedi y fideo os ych chi'n teimlo bod y wers yn mynd ychydig yn rhy gyflym, allwch chi wasgu pause, naill ai os ych chi'n gwylio fe ar y ddolen StreamYard neu ar ddolen YouTube, allwch chi wasgu pause, oedi'r fideo a cario ymlaen gyda fe tyfel mae'n siwto chi. Mae yna ddwy weithgaredd, felly mae yna gyfle hefyd athrawon i chi, felly jyst i wneud un weithgaredd, os oes rhywbeth arall mlaen chi, a bod ein anodd i chi aros ar gyfer y wers gyfan. Mae na wobrau yn ôl ar gael i'w hennill. Nawr, os chi'n cofio nôl ar ddechrau'r flwyddyn, buon ni'n rhedeg cystadleuaeth le o'ch chi'n gallu ennill setiau o glist ffonau Adobe Express ar gyfer eich dosbarth. Mae hwnna nôl ymlaen, allwch chi ennill setiau o glisffonau i'ch dosbarth, a mae gwybodaeth sut i wneud hynny hefyd ar y dudalen weithgareddau sy'n sgrolio ar waelod sgrin. Ar ddiwedd y weithgaredd gyntaf nawr byddai'n dangos i chi beth sy'n angen i chi blant i wneud i ennill y glisffonau, ac yna beth sy'n angen i chi athrawon i wneud mwyn hawlio nhw a wneud siŵr bod ni'n postio nhw i'r lle cywir. Reit, iawn. Dewch i ni gael mynd draw i edrych ar y dudalen weithgareddau te, i ni gael gweld beth i ni'n mynd i fod yn wneud heddi. Wel, dyma ni. Dyma'r dudalen weithgareddau. A fel ddwedes i, dwi wedi cyrraedd fan hyn gan agor tab newydd. Chi'n gweld, mae Adobe Express ar agor gyda fi ar y top, ond dwi wedi agor tab newydd ac yna dwi wedi teipio mewn yn y tab yma adobe.pontio 26. Allwch chi wrth gwrs ddefnyddio y cod QR yma hefyd i sganio a dod i'r dudalen yma. Iawn, felly adobe.pontio 26 neu sganio'r cod QR, a fydd hwnna yn agor dudalen yma i fyny i chi. Bydd e hefyd, fel ddwedes i, yn sgrolio ar waelod y sgrin yn y riban porffor yna drwy'r wers gyfan. Felly os oes angen dod nôl y dudalen yma, neu os ych chi'n agor i'n hwyrach ymlaen, mae'r ddolen am ni fod yn sgrolio ar hyd gwaelod sgrin ar gyfer y wers gyfan. Right, dewch i ni gael mynd lawr te, wel, be ni'n mynd i fod yn ei gyntaf? Yn gyntaf, ni'n mynd i gael lot o hwyl. Ni'n mynd i greu audiogram. Nawr, mae audiograms yn rhywbeth eitha cool le i ni yn recordio jyst yn llais a wedyn ni'n trial dangos yr sain yna mewn ffordd diddorol. Ni'n cyflwyno jyst sain mewn ffordd sydd yn edrych yn ddiddorol. A ni'n mynd i jyst meddwl am falle un uchafbwynt o'r flwyddyn i recordio audiogram. Falle mae'n uchafbwynt i bydde hyd yn hyn ennill ar y côr yn y Steddfod Sir, rhywbeth fel yna. Neu chwarae mewn twrnament pêl-droed ar ddiwrnod braf. Felly bod chi meddwl na beth yw'ch uchafbwynt chi o'r flwyddyn. Right, a ni'n mynd i ddysgu sgiliau fel defnyddio fideos cefndirol, adeiladu siapiaeth y cymleth gan ddefnyddio siapiau syml a roi nhw at ei gilydd. Ni'n mynd i defnyddio dulliau cyfuno gyda beth ni'n gweld. A ni'n mynd i fod yn recordio troslais, a ni hefyd yn mynd i fod yn gosod cerddoriaeth gefndirol. Felly, draw y fi i Adobe Express, dwi'n mynd i just clicio ar y tab arall sydd fi fan hyn, a dyma fi draw ar Express. Nawr, Express y Saesneg gyda fi fan hyn. Felly, dewch i ni gael newid Express draw i'r Gymraeg. A i wneud hynny, y gyd sydd eisiau fi wneud yw clicio yn yr avatar lliwgar, cornel top ochr dde, sy'n dweud account. Lawr i settings. Dwi'n mynd gweud settings. Chymod beth? Dwi'n mynd i ailwytho dudalen e. Dwi'n mynd i clicio ar refresh. Os nad ych chi'n gweld y settings na, felly bod eisiau chi'n gwneud refresh. Dyma ni. A fan hyn chi'n gweld, mae'n gweud fan hyn settings, clic ar hwnna, ac yn y ffenest gosodiadau yma sydd i'n bangos, right ar y top fan hyn, yn y gwymplen gyntaf mae'n dweud English United States,
mae eisiau ni newid hwnna, clic lawr, a chi gweld, right ar dop y restr, dewis cyntaf yw Cymraeg y Deyrnas Unedig, a dyna ni, allan nawr glicio'r X, a ni'n defnyddio Express yn Gymraeg. Right, dewch i ni gael dechrau creu'r audiogram yma. Nawr, ar gyfer hwn, mae angen prosiect sgwar arno ni. Mae angen cynfas siap sgwar. Felly, i ddechrau gyda sgwar gwag, mae angen i ni glicio ar y smotyn glas yn y cornel top ochr chwith. Clic ar y smotyn glas. A chi'n gweld fan hyn, yn y ffenest cychwyn arni, mae da ni, fan hyn y dewis yma sydd just yn gweud sgwar. Rwch glic i hwnna a fe gewn ni ein cynfas gwag sgwar. Dyma hi. Right, nawr, meddyliwch am beth yw'ch uchafbwynt chi, achos mae angen i ni osod fideo addas fel cefndir. Nawr, dwi'n mynd i fynd draw i chwilio am clipiau fideo. Felly dwi'n mynd i fynd draw i'r chwith ychwanegu cynnwys. Ac yna dwi'n dewis cyfryngau, achos fan hyn mae'r fideos. A chi'n gweld, allai ddod, mae pob un yn am y lluniau, ond dwi eisiau chwilio fideos. A nawr, yn y bar chwilio fan hyn, dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth addas. Allai fe fod yn canu yn y cor. Felly, dych chi'n cael trial canu mewn yna. Canu 499 o wahanol fideos. Allwch chi sgrolio drwyddo. Gweld? A hofran drosto nhw a gweld y fideo yna. Beth am i fi chwilio am falle plant yn canu? Plant yn canu. Right. A nawr mae plant yn canu. Eto lle hofran. Pa un o'r ein sy'n edrych fel ni yn yr Eisteddfod. Dim un o'n nhw mor belled. Ond chymod, falle gewch chi ddim rhywbeth union fel i chi moyn. Nawr, beth dwi heb chwilio am yw just y gair cor. Chymod, bydde hwnna'n neud synwyr, bydde fe. Felly, dechrau ni gael trial hwnna. Aha, dyma ni. Os na gor o blant fan hyn. Neu chi'n ni jyst gael cerddoriaeth, hwnna'n cool. Beth am jyst rhoi cerddoriaeth mewn? Cerddoriaeth. Ni'n mynd i meddwl am hwnna. Right, nawr te. Weithiau, chymod, bydd y chwiliadau ddim gwaith beth chi'n disgwyl. Felly, chymod beth, dwi'n jyst yn mynd i roi cerdd. Na. Right, dwi'n mynd i chwilio am Saesneg, music. Iawn, os chi'n teimlo'n bod, o'n i'n meddwl byddwn ni'n gweld fwy yna, allwch chi chwilio yn Gymraeg neu'n Saesneg. Right. Nawr te. Fi yn licio'r nodau yma i gyd fan hyn. Mae'r ein yn cool iawn. Fi licio'r rai yma hefyd. Pain te. Dwi am mynd i ddewis un eitha hir. Dwi'n meddwl bod eisiau un weddol hir arna i. Felly, 34 eiliad fi'n mynd i fynd am hwnna. Right, fi'n mynd i glicio ar y fideo dwi eisiau. A dyma fe fan hyn. Nawr, licen ni bod hwn yn llenwi y sgwaryn. Felly, draw ar y chwith, chi'n gweld mae yna fotwm sydd jyst yn gweud llenwi fideo. Felly, cliciwch ar hwnna, a dyna ni. Mae wedi llenwi nawr eich fideo. Llwch chi glicio chwarae fan hyn, y botwm chwarae. I ni gael gwylio hwnna nôl. Cool iawn. Right, fi'n hoffi hwnna, mae'n edrych yn gred. Right, nawr te. Dewch i ni gael dechrau adeiladu siap yr audiogram. Ar y gyntaf, mae angen just sgwar gwyn arno ni. Felly dwi'n mynd i fynd draw i'r ychwanegu cynnwys eto, a tro yma dwi'n mynd i fynd i'r elfennau. A yn yr elfennau dwi'n mynd i glicio ar draws oherwydd dwi eisiau'r siapiau. Nawr, just petrial dwi eisiau, felly allai ddod lawr fan hyn, rectangles, dyma ni, rhywbeth fel hyn yn iawn. Nawr, mae'n sgwar. A dwi eisiau cadw fe yn siap sgwar, felly dwi'n mynd i glicio ar y sgwar, a cydio yn y cornel, a just ailfeintio fe, a'i roi yn daclus, rhywbeth fel yna, yng nghanol ein sgwar ni. Iawn, mae'n i llenwi tua gymaint yna ohono fe. Nawr, licen ni hwn fod yn wyn, felly dwi'n mynd i ddod draw i'r chwith, a newid lliw y llenwi o'r llwyd yma i fod yn wyn, hyfryd. A nawr, dwi ddim eisiau bordor o gwbl. Felly, na i fynd i'r lliw y border fan hyn, a just newid hwnna i fod yn dim llenwi.
A na fe, does dim border dyn ni. Right, nawr, mae hwn yn just sgwarin gwyn solid ar y foment, ond licen ni bod fi'n gallu gweld trwyddo fe chydig bach a gweld y nodau cerddorol yn y cefndir. Felly, dewch i ni gael mynd i'r botwm anrhyloiwedd, a just llusgo hwnna lawr. Dim gormod, iawn, dyn ni'n moyn bod eich bod fel yna, nysgaf, just llusgo fel lawr fel bod ni just yn gweld trwyddo'r sgwarin, fel yna, berffaith, a gweld y nodau tu cefn. Mae hwnna yn gret. Falle lle ni ddod ychydig yn is, lle dwi ar yw 87% fyna, falle lle ni ddod rownd i'r 80, ond sicr sa'n meddwl bod angen mynd yn is na 80 yna i fyna. Iawn, dwi dal y moyn gweld bod na sgwarin gwenna. Gret, right, wel, nawr, be dwi eisiau gwneud yw cael top a gwaelod mwy solid i'r sgwarin yma. Felly, dewch ni gael clicio ar y sgwarin ac yna dewis y botwm sy'n dweud dyblygu i ni gael copi o'r sgwarin. Gret. Right, mae lam fan hyn. A dwi'n mynd i newid lliw hwn i fod yn solid. Wel, dim i liwe, newid yr anrhyloiwedd nôl i fod yn 100%. A be dwi eisiau gwneud gyda'r un yma nawr yw just cydio yn y ddolen yma i ddod lan y fe i'r top. Dwi jyst gosod e hanner ffordd ar draws top sgwarin. Fel mae'r llinell binc na yn helpu. A dwi wedi gwneud y linell yma yn dyneiach. Nawr mae jyst yn betrial yn dweud. Ia, mae hwnna'n edrych yn gret. Dewch ni gael dyblygu hwnna nawr, wneud yr un peth ar y gwaelod. Dyblygu. Lawr i'r gwaelod. A nawr licen ni gael ymyl crwn o amgylch y topiau fan hyn. Felly, beth dwi'n gwneud yw dyblygu hwn eto. Dyma ni, copi arall ohono fe. A tro yma, dwi'n mynd i ddod draw i'r chwith a dwi'n mynd i ddod lan y crynder y corneli'r holl ffordd i'r top. A beth i fi wedi gwneud, chi gweld mae yna gorneli crwn fan hyn, ond beth dwi'n gwneud nawr yw just rhoi hwn hanner ffordd ar draws y petriol gwyn. A chi'n gweld mae wedi creu ymyl crwn just fan hyn, ond gyda'r ymyl siarp, miniog, ongl sgwar fan ar y gwaelod. Chi'n gweld? Felly mae yna ddau betriol dyn ni. Un sydd yn hollol sgwar ar y corneli, a hwn gyda'r corneli yn grwn. A dwi jyst yn mynd i roi un dros ben y llall, fel yna. A dyma beth o'n i'n sôn dan o ar ddechrau'r wers pan ni'n dweud ni'n mynd i fod yn adeiladu siapiau. Ni wedi creu siap nawr eithaf cymleth ar gyfer ein audiogram gyda just yr siapiau yma a rhoi nhw at ei gilydd. Nawr, chi'n sylwi, pob tro fi'n ychwanegu rhywbeth, i fi'n cael haen newydd lawr fan hyn ar y llinell amser, a raddol bach i fi'n colli lle lan fan hyn. Mae'n sgrin i'n mynd yn llai ac yn llai. Felly fi'n mynd i newid y golwg. Yn lle dangos amseru, nawr ar hyn o bryd, dangos amseru, mae'n dangos pob haen. Dwi'n mynd i symleiddio hwn ychydig a mynd i'r haen a ddewiswyd. Na ni. A nawr allai glicio ar ail osod ar y top. Na fe, a mae mwy o le gyda fi nawr. Iawn? Felly, jyst newid y golwg o'r pob haen i'r haen a ddewiswyd, a mae e'n rhoi mwy o le i ni gael gweld beth i ni'n neud. Right, wel, mae hwnna'n ddechrau gwych. Wel, nesa, mae eisiau i ni i recordio ein llais. Dwi'n meddwl, mae eisiau ni recordio ein llais. Felly, dewch i ni gael mynd ar llinell amser, y linell ddi yma sy'n lawr yn yr llinell amser, fan hyn, yr pen chwarae, mynd ar pen chwarae, roed nôl i'r dechrau. A ar y dechrau, fi'n mynd i recordio troslais. Felly, yna i fynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, a lan o'r top, dwi'n mynd i fynd draw i naill ar cerddoriaeth neu'r effeithiau sains. Dim ots pa un, oherwydd yn y ddoi ohonyn nhw, mae yna fotwm llwyd sy'n gweud recordio troslais. Cliciwch ar hwnna. Yn o'r tem, yn amser i chi ddweud am eich hoff atgof o'r flwyddyn ysgol mor belled. Nawr, chi'n sylwi bod y botwm gwella lleferydd ymlaen. Mae hwnna'n gret oherwydd bydd e'n cadw'n llais i ac yn gwared ar lais pawb arall sydd yn yr ystafell. Felly, dwi'n mynd i ddechrau recordio, clicio, cyfri lawr, a dwi'n jyst mynd i sôn am fy hoff atgof i o'r flwyddyn ysgol yma.
Fy hoff atgof fi o'r flwyddyn ysgol yma oedd ennill cystadleuaeth y côr yn yr Eisteddfod Rhanbarth. Nethon ni ddathlu tasen ni wedi ennill cwpan y byd. Da ni, gret. Right, dyna'r troslais wedi wneud fyna. Nawr bod fi wedi recordo'r troslais, beth allai wneud yw just tocio gweddill o'r olygfa, cydio yn yr ymyl dde yma fan hyn, a tocio gweddill o'r olygfa nôl fel bod e'n para'r un mor hir ar troslais. Right, dewch i ni gael gwrando nôl ar hwnna. Fy hoff atgof fi o'r flwyddyn ysgol yma oedd ennill cystadleuaeth y côr yn yr Eisteddfod Rhanbarth. Nethon ni ddathlu tasen ni wedi ennill cwpan y byd. Great. Right. Now, beth sy'n digwydd gyda audiogram yw, i wneud sŵn just llais yn fwy gweledol yw bod ni'n defnyddio tonnau sain. Nawr, ni'n mynd i hacio hwn tyma bach, ni'n mynd i gafflo tyma bach fan hyn, cheto tyma bach fan hyn, twyllio chydig bach. Nawr, ar audiograms go iawn, i ni'n gweld ton llais go iawn y llais. Iawn? Ond beth i ni'n mynd i wneud yw just rhoi unrhyw don llais mewn fel fideo, a bydd e'n edrych fel tase hwnna yw ton sain yn llais ni. Bydd e'n gret. Bydd pawb meddwl bod ni'n glyfar iawn. Right, felly dewch i ni gael mynd draw i ychwanegu cynnwys, a ni'n mynd i fynd i'r cyfryngau a'r fideos y tro yma. Ychwanegu cynnwys, cyfryngau, fideos. Right, now, be ni'n mynd i chwilio am fan hyn yw ton sain. Ton sain. Sound wave yn Saesneg. Nawr te, mae mwy o ddewis fi'n credu pan i fi wedi gwneud hwn yn Saesneg, felly na i chwilio sound wave. Os, mae mwy o ddewis. Iawn, felly chwiliwch yn Saesneg sound wave. Right, nawr i ni yn moyn ton sain gyda cefndir gwyn. Oherwydd ni'n mynd i roi fe yn y bocs yma fan hyn. Ni'n mynd i roi fe mewn yng nghanol y sgwarin fan hyn. Felly, i hwn i weithio'n daclus, mae angen bod y fideo gyda chefndir gwyn yn barod. Felly, dewch i ni gael chwilio. Felly, chi gweld, mae rhain, er bod nhw'n cool, mae cefndir D yna, no good, da i ddim. Gallech chi ddefnyddio effaith deiliw a newid nhw i fod yn ddiagwyn os chi wir eisiau, ond iddo fe fod yn haws i'n chi, chwiliwch am rhywbeth sydd â chefndir gwyn yn barod. Yn enghraifft hwn. Hwna'n ni'n cool. Y gadw mynd. Mae hwnna'n ni'n da, chi'n gweld? Felly mae hwnna i am nawr. Felly chwiliwch i ni gyda chefndir gwyn. Hwnna'r un coch yma. Mae hwnna'n gweithio'n dda. Oedd hwnna'n swnio fel bod e'n symud gyda llais i fyna, nag ydy? Ie, fi yn licio hwnna'r un coch na. Dim byd o le gyda hwnna. Iawn, cadw sgrolio. Hwn? Hwnna'n cool. Os chi'n siarad yn araf, bydde hwnna'n greit, bydde fe. Cyn bod fi'n siarad i gyflym ar gyfer y ton sain na. Mae hwnna'n un da gyda'r microffon yn y canol hefyd. Bydd unrhyw un o'r rhain sy'n chefndir gwyn yn gweithio'n iawn. Iawn, felly na'r unig beth sy'n eisiau chi wneud yw wneud yn siŵr bod chi'n dewis fideo sy'n â chefndir gwyn. Sa'n siŵr beth yw hwnna. Bydde hwnna'n gweithio'n gret. Bydde hwnna'n gweithio'n gret. Licio'r hynna. Iawn, chi'n bod beth, mae hwnna ddim ond yn 6 eiliad, a fi'n credu nes i siarad yn hirach na 6 eiliad. Felly, peidwch a dewis un sy'n fyrrach na'r clip sain. Hwnna'n un neis, fi'n licio hwnna hefyd. Right, felly, fi'n mynd i ddewis un o, fi'n cael am yr un yma. O'n i yn licio'r un coch na hefyd, ond ai am yr un yma. Right, nawr, mewn o fe. Nawr, cliciwch arno fe, a wedyn mae eisiau chi ddewis ychwanegu fe fel haen ar gynfas. Dyna fe mewn. Nawr, be fi eisiau gwneud nawr yw roi hwn mewn yn y sgwarin yma. Ond dwi ddim eisiau gweld y gwyn, dwi jyst eisiau gweld y ton sain. Dwi'n eisiau gweld yr oll wyn yma o amgylch e. Felly beth yw'n ni'n neud yw defnyddio dull cyfuno. Nawr, y dull cyfuno ni'n mynd i ddefnyddio yw lluosogi. Felly, cliciwch ar eich fideo a draw ar ochr chwith, cliciwch ar y botwm anrhyloiwedd.
A fan hyn, dewiswch lluosogi. Be mae lluosogi yn neud yw cadw y darnau mwyaf tywyll o'ch fideo chi, a wneud y darnau mwyaf golau yn dryloiw. Felly mae'r darn gwyn yn y fideo yma yn diflannu. Cool, ynddo fe? Nawr, ar gyfer yn i ni, chi gweld mae'r fideo, mae'r ton sain fel sef e reit yn y canol, a mae bwlch mawr o fi, felly fi yn mynd i docio hwn. Achos licen ni bod y ton sain, allwch chi docio'r top efo, sy'n rhaid i chi wneud hwn o gwbl, sy'n rhaid i chi docio, ond licen ni bod y ton sain felly yn llenwi'r bocs yma neis ac yn daclus. Dyna ni, rhywbeth fel yna. Right, dewch i ni gymryd nôl i'r dechrau nawr, a gryndo nôl eto ar y llais, ond tro yma, mae'n mynd i edrych fel bod chi'n gweld yn llais i yn cael ei ddehongli, yn cael ei gynrychioli gan y ton sain yma. Right, dych chi'n cael clywed e. Fy hoff atgof fi o'r flwyddyn ysgol yma oedd ennill cystadleuaeth y côr yn yr Eisteddfod rhanbarth. Nethon ni ddathlu taswn ni wedi ennill cwpan y byd. Chi'n gweld? A mae just roi ton sain fel yna yn sydyn reit yn mynd a just troslais syml a wneud ei edrych yn cŵl. Iawn? Mae'n rhywbeth sy'n boblogaidd iawn ar hyn o bryd, yr audiograms yma, le ni just yn gweld rhyw lefelau sain yn symud tra bod y llais yn siarad. A fel chi'n gweld, does dim rhaid bod yn dod o y llais yn go iawn o gwbl. Gallai just bod yn rhyw fideo i ni wedi rhoi mewn o sound waves, tonau sain, a mae yn neud i ni fwynhau gwrando ar y troslais yn fwy. Rhyw dric bach o'r meddwl. Right, wel, i ni'n dod yn agosach at ddiwedd yr weithgaredd yma. Nawr, ar audiogram, bydd e wastad yn dweud enw'r person sy'n siarad. Felly, dewch i ni gael mynd draw i'r chwith am testyn. A ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn fy enw i. Nawr, meddyliwch am fel hoffech chi deipio'ch enw chi. Falle bod e fel cyfrif, chymod, ar rhywbeth cyfryngau cymdeithasol. A fi siŵr byddech athrawon chi'n hoffi bod chi'n defnyddio prif lythrennau. Felly, falle bod e jyst yn mynd i fod rhywbeth fel na, Meredydd J, neu Meredydd, neu lle ni roi Meredydd Jones, neu... Mae lan i chi fel licech chi gynrychioli eich enw chi. Ond dwi'n mynd i roi hwnna lan fan hyn. Nawr, licen ni gael ffont falle mwy cyfoes, dim bach mwy modern fan hyn. Felly, na i fi mewn i'r ffontiau argymhellir, gweld y cyfan. Os yna rhywbeth fel hyn, falle, Acumen Pro yma, dych chi'n gweld ragor o ffontiau tebyg i hwn. Jyst yn moyn rhywbeth sydd yn edrych yn lan ac yn gyfoes. Fel fyddech chi'n gweld falle ar apiau Elsa. Na. Hwna falle. Ie, fi yn licio hwnna. DM Sans. Math o beth byddech chi'n gweld ar ap podlediad neu rhywbeth fel yna. Ie, fi'n hapus gyda'r un nas da fi. Nawr fel arfer, mae rhain yn eitha bach, felly dwi'n mynd lawr hwnna i wneud yn llai. Dyna ni. Fel yna. Ac yna, ar y gwaelod wedyn, felly bydde yna rhyw bach o destun yn esbonio beth yw'n eich afbwynt ni. Felly dewch i ni gael dyblygu'r testun yma, a glicio ar y botwm dyblygu ar y top. Dyma ni, a lawr ar y gwaelod, dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn nawr beth oedd yr eich afbwynt. Ennill yn yr Eisteddfod rhanbarth. Dyma ni. Nawr, ar ôl hwnna, yn aml iawn ar apiau fel hyn, falle bydde ydych chi un neu ddau emoji bach. Felly dewch i ni gael just chwilio am ddelwedd bach yn lle emoji. Dwi'n mynd i ddod draw i ychwanegu cynnwys ar y chwith. A dwi'n mynd i glicio ar yr elfennau. A mewn yn yr asedau dylunio, a just chwilio fan hyn am rhywbeth fel music, notes. Dwi'n meddwl rhywbeth sy'n edrych fel emoji. Chymod, rhywbeth bach syml fel yna. Dyna ni.
Beth arall bydde da ni ar gyfer hwn? Rhywbeth fel, dych ni gael chwilio yn yr elfennau to. Os rhywbeth fan hyn ar gyfer Cymru, felly? Cymru. Wales. Na. Dragon. Sa'n gael to hwyl fan hyn. Mae'n ein goch fyna. Right. O ryw fath. Na ni. A felly, beth am rhywbeth fel microphone, felly. Tair emoji fach. Microphone. Dyma ni. Rhywbeth fel yna. Na ni, gret. A lawr o fe. Na fe, llinellau pink yn helpu fi gael popeth mewn llinell sydd, taclus, ennill yn yr Eisteddfod, rhanbarth, a 3 darlun bach fel emojis fyna. Nawr, y peth ola o ran beth ni'n gweld yw, dylen ni gael rhyw fath o avatar yn cynrychioli fi fan hyn. Iawn? Felly, beth am i ni gynhyrchu yn defnyddio deallusrwydd artiffisial, AI? Dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys, a dwi'n mynd i ddefnyddio AI cynhyrchiol. Ar waelod y restr, AI cynhyrchiol. A dwi'n mynd i gynhyrchu delwedd. Nawr, licen i'r delwedd fod yn sgwar. A beth dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn? Wel, disgrifiwch felly eich avatar chi. Nawr, gallai fe fod yn chymod chi, neu gallai fe fod yn rhywbeth, chymod, hollol aniaethol, felly rhywbeth abstract sydd ddim yn golygu unrhyw beth. Iawn? Ond na i drial creu rhywbeth i disgrifio fi. Felly, dyn 40 oed, bach fwy na, ond digon agos. Dyn 40 oed, gwallt brown, gwisgo sbectol, bar, gwenu. A wedyn, beth licen ni o'n i fod? Arddull, cartoon, anime. Na ni, right. Mae hwnna'n ffain. A wedyn, falle na i roi mewn yn lliwgar iawn. Na ni, yna lot o liw yn hwn. Achos mae'n mynd i fod yn fach, mae'n mynd i fynd reit ar y top yna, drws nesau i'n enwi. Iawn, jyst fel rhyw avatar bach, drws nesau i'n enwi. Felly ni'n mynd i rhywun fach. Right. Ac ni'n gweld beth mae Express yn mynd i roi fi. Pwy a wy. Dyma ni, gred. Right. Pa'n o'r ein sy'n edrych tebycau fi. Ta'n gwybod, felly, bachan un, felly. Right, yn i fe. Dewis hwnna. Ni tocio hwnna ar ei siap cilch. Felly, ni glicio ar yr arwydd tocio fan hyn ar y top. Tocio. A dewis y cilch fan hyn. Clicio i ffwrdd. A nawr, fi jyst yn mynd i ddod lawr. Hwnna'n bach. Nawr, falle bod eisiau chi zoomo mewn. Chi weld fan hyn, chi'n ni'n nesau. A to, nesau. A mae hwnna jyst yn mynd i fynd fan'na. Cool. Right. Mae da ni hwn bron o ben. Yr unig beth sy'n angen ni orffen yw just bach o gerddoriaeth cefndirol. Felly, yn y cefndir, dwi'n mynd i ychwanegu cynnwys cyfryngau. Tro yma, dwi'n dod draw i'r cerddoriaeth. A mewn fan hyn, chymod, beth i ni moyn? Mae syniadau fan hyn, seiliedig ar y dyluniad. Falle ddim. Na. Sa'n siŵr yma. Falle. Na. Clic o hwnna. Right, mewn a fe. Clic. Nawr, pan mae'r cerddoriaeth yn y mewn, mae'n mynd i fod mewn ar 100 level sign. Wel, mae eisiau hwnna ddod lawr rownd y 10 i fod o dan fy llais i. A wedyn, mae eisiau pylu allan, fade out.
ar y diwedd. Iawn? Right, dewch ni gael clywed yna. Dewch ni gael gweld y cyfan fan hyn. Bydd da ni'r fideo yn y cefndir. Bydd da ni'r ton sain cool yma ar y blaen. A wedyn ni wedi creu avatar. Ni wedi rhoi disgrifiad, cwpl o emojis, cerddoriaeth yn y cefndir. Dewch ni gael gweld. Fy hoff atgof i o'r flwyddyn ysgol yma oedd ennill cystadleuaeth y côr yn yr Eisteddfod rhanbarth. Nethon ni ddathlu taswn ni wedi ennill cwpan y byd. Perffaith. Perffaith. Nawr, rhowch deitl i'ch prosiect, iawn. Felly, i fi mynd i roi fan hyn audiogram uchafbwynt blwyddyn 5, neu blwyddyn 6, neu pa bynnag blwyddyn i chi yno. Audiogram uchafbwynt blwyddyn 5. A dyna fe. Right, ni wedi gorffen. Nawr, chi'n cofio fi'n dweud chi bod fi'n mynd i esbonio sut allwch chi ennill y clust ffonau. Nawr, mae hwn yn hawdd. Beth ni'n mynd i wneud yw, i ennill y clust ffonau, y gyd sy'n rhaid i chi blant i wneud yw ychwanegu eich prosiect i oriel o audiograms sydd gyda ni i bawb sydd ymuno yn y gwersi byw Pontio yma. Iawn, ni'n mynd i greu un oriel fawr gyda llwyth o waith pobl dros y wlad i gyd. A na gyd sy'n angen wneud er mwyn ychwanegu eich gwaith i'r oriel yw hyn. Ar yr dudalen weithgareddau, os yna sgrolio lawr, reit i'r gweilwch, wel dyma'r clisfonau sydd ar gael i'w hennill, ywch chi gael set cyfanio dosbarth. Na gyd sy'n chi'n gwneud, chi'n gweld mae'n gweud fan hyn, plant, ychwanegwch eich gwaith i'r oriel. Chi fi'n mynd i glicio fan hyn, ar y botwm. Nawr. A yna mae'n dweud fan hyn, ychwanegu ffeiliau. Iawn, felly os yna glicio ar ychwanegu ffeiliau. A nawr, chi'n gweld, na gyd sy'n rhaid fi wneud yw ticio, chi'n gweld mae'n gweud ffeiliau diweddar, ticio'r un dwi'n newydd wneud, ac ychwanegu fe at yr oriel. Iawn? Na ni, a wedyn, hwnna'n iawn, dim problem. Ac o'n i, chi'n gweld? Mae'n audiogram i fan hyn ar yr oriel. Cool, yna fe? Felly mae'n rwydd yna i ychwanegu eich gwaith chi i'r oriel. A os athrawon i chi moyn hawlio wedyn i ni ddanfon yr clisfonau i'r ysgol, na gyd rhaid i chi athrawon, blant dim chi sy'n gwneud hwn, athrawon, na gyd rhaid i chi wneud yw clicio ar y botwm sy'n gweud llenwch y ffurflen yma. Iawn, a na gyd rhaid chi, na gyd rhaid chi lenwi gwmyn yna athrawon. Just eich enw chi, cyfeir yr e-bost, enw'r ysgol, faint o blant sydd wedi cymryd rhan, rhowch enw'r wers fyw, felly Pontio yw hon, a wedyn yr darn pwysig yw athrawon eisiau chi roi eich cyfeiriad i ni bostio clisfonau iddyn nhw. Iawn? Syml yna, rwydd iawn i chi ychwanegu eich dyluniadau hyfryd i'r oriel. Athrawon, just llenwi'r ffurflen unwaith i gael cyfle i ennill yr clisfonau. Mi'n credu bod digon gyda ni, credu bod digon o stoc, ond mae yn cyntaf i'r felen geiffalu. Felly os canodd ysgolion dod arno, fydden nhw yn rhedeg mas. Felly newch yn siŵr bod chi'n neud cyn gynted a phosib. Right, yna gai hwnna lawr. A yna gai'r oriel yna lawr. Nawr bod fi wedi ychwanegu fy audiogram hyfryd fyna. A i ni nawr yn barod i fynd ymlaen i'r ail weithgaredd, sef yr llyfr lloffion. Nawr, ni'n mynd i greu tudalen allan o lyfr lloffion gyda 3 uchafbwynt penna y flwyddyn. Iawn? Nawr, allwch chi ddechrau meddwl nawr beth yw uchafbwyntiau y flwyddyn i chi, pethau fel falle teithiau, digwyddiadau pwysig, oeddech chi wedi cael rhyw wasanaeth hyfryd, amser, pethau hwyl na ddigwydd amser chwarae, neu pethau hwyl i chi wedi gwneud gyda'r gwahanol glybiau i chi ynddyn nhw gyda'r ysgol. Felly meddyliwch am hwnna, a ni'n mynd i neidio nôl draw i Adobe Express i gael mynd ymlaen i'r ail weithgaredd. Nawr, i adael yr audiogram a mynd nôl i'r dechrau, i ddechrau creu ein llyfr lloffion, na gyd sy'n angen i ni wneud yw clicio ar arwydd Adobe Express, yr a liwgar fan hyn, a mae hwnna'n mynd i ddod nôl â ni
un tudalen cartref, a fan hyn, dewch ni gael clicio ar y botwm pink sydd yn dweud creu poster. Cliciwch ar hwnna mwyn agor cynfas gwag i fyny unwaith eto yn Adobe Express. Right, nawr, dewch i ni gael gosod cefndir y dudalen. Nawr, mae angen i hwn i edrych fel llyfr lloffion, scrapbook. Felly, ar gyfer yr effaith yna, mae rhyw fath o bapur wedi plygu, wedi sgrwnsio lan, bydde hwnna'n gret. Felly, dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys ar y chwith a clicio ar elfennau. Ac yna dwi'n mynd i ddod draw i'r cefndiroedd. A mewn yn y cefndiroedd, ac eich chwilio fan hyn am rhywbeth fel papur. Dwi'n meddwl rhywbeth arall. Gallu fod yn rhywbeth fel papur grid. Mae hwnna'n gallu gweithio neis. Ie, dyma ni. Byddwn ni'n licio bod e'n bach fwy o niben. Dyma ni, chi weld y math yma o beth. Y math yma o beth. Fan hyn, mae hwnna'n gred. Wel, dwi'n mynd i ddewis hwnna. Nawr, dydych chi'n gweld beth yw'r enw hwn. White, clean, crumpled, checkered paper. Felly, allech chi chwilio yn yr ychwanegu cynnwys, elfennau, cefndiroedd, felly chwilio am rhywbeth fel crumpled paper. A dyma ni, mae llwyth o ganlyniadau gwahanol fan hyn nawr, gallu weithio fel cefndir i'ch llyfr lloffion yn dod. Felly, mae hwnna'n dric bach dwi'n licio defnyddio yw, os ydych chi'n dod o hyd i rhywbeth chi'n hoffi, just clicio na fe, mynd i'r 3 dot, gwybodaeth am y ffynhonnell, a bydd enw'r ffeil fan hyn. A wedyn, os deipiwch chi rhywbeth tebyg mewn, nes i deipio crumpled paper, yna gewch chi, chymod, hyd yn oed fwy o ganlyniadau gwell tebyg. Felly, tric bach fyna i chi o ran dod o hyd i bethau yn Adobe Stock. Right, iawn. Wel, be ni'n mynd i wneud ar y llyfr lloffion yma yw meddwl am 3 uchafbwynt yn eich blwyddyn ysgol chi. Y 3 pheth gorau sydd wedi digwydd i chi yn yr ysgol eleni. A licen ni greu rhywbeth o effaith Polaroid i hwn. Chymod, yr lluniau bach na sy'n dod mas yn syth o'r camera. Nawr, mae yna yn yr elfennau o dan y sedau dylunio. Dwi'n meddwl bod yna fframiau Polaroid. Dwi'n gweld. Os, ond maen nhw'n rai gwyn, a dyna'r lliw arferol ar gyfer Polaroids, ond gyda'r papur yn wyn gyda fi, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio rai. Os mae'ch papur chi yn liw tywyll, allech chi ddefnyddio'r fframiau Polaroid yma, ond dwi'n mynd i ddefnyddio just sharp, mae rai di fan hyn nawr, fi'n gweld. Mae rai tywyll i gael. Chi'n mo beth? Fi'n newid y feddwl. Na i ddefnyddio rai o'r ein. Right, dewch i ni gael gwneud hwnna. Ewn ni draw i ychwanegu gynnwys elfennau, a o dan y sedau dylunio, dwi jyst yn chwilio am hwn, Polaroid. Nawr, o'n i'n meddwl mai dim ond rai gwyn fydden ni'n gweld, ond, chi'n gwybod beth, mae rai lliwgar a rai tywyll i gael hefyd. Felly mae hwnna'n mynd i weithio ar pa bynnag liw gefndir sydd gyda chi. Iawn? Nawr, rai traddodiadol yw rai yma reit ar y top, chi'n gwybod rhywbeth fel hyn, perffaith. Ond gyda'r papur gwyn, dwi'n mynd i chwilio am rai tywyll. Felly, fi'n credu weles i'n D. Ni'n gweld, cadw yn. Dyma ni, mae'n D fan hyn. Felly, na i ddod mewn o hwnna. A mae eisiau 3 yna i cofiwch. Felly, 1. Nawr, fi'n licio yr un smotiog yma. Fi'n licio yr un yma hefyd. Hwna'n cool. Felly, na i ddod mewn o hwnna. 2. Yn un bach to. Mae'n rhaid da fan hyn. Fi'n licio'r ser ar hwn. Mewn o hwnna. A falle bod fi'n mynd i swapo. Chi'n gweld, mae'r un gwyrdd y las na bach riolen, dyw e, ar y papur. Dyw e ddim yn sefyll bant digon. Felly dwi'n mynd i swapo hwnna. Felly na ddewis sy'n gwahanol yr un gwyrdd yma. Na ni. A nawr lle gwared ar yr un yma. Mae'n riolen, dyw e. Dyw e ddim yn sefyll bant o'r cefndir. Felly dewis 3 fframyn Polaroid. Just clicio ar y bin i gael gwared yr un dwi'n i ddim angen. A nawr, dwi just yn mynd i feintio rai ni fyny. Nawr, dwi ddim yn moyn i fod yn rhy fawr.
Tua'r maint yma yn gret. Felly 1, 2, 3. Triwch just, chi'n gweld, dwi jyst yn chwarae gyda ongle'r lluniau. Felly bod un yn gorgyffwrdd un arall, jyst yn overlapo un arall tyma bach. Fel yna, fel bod ni gyd yn edrych yn unigryw. Ie, dyna ni. Chi'n moyn bod y sgwaryn gwag yn y canol tua yr un maint. Tua'r un maint. Sym rhaid fod yn berffaith, ond mae angen bod e tua yr un maint. OK. Right then. Nesaf. Beth ni'n mynd i nesaf yw, mae eisiau dod o hyd i luniau i roi yn yr fframiau yma. Felly, dechreuwch feddwl am beth yw eich uchafbwyntiau chi. Wel, allwch chi ddefnyddio yr un nethwch chi sôn amdano fe yn yr audiogram. Felly, dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, a na i chwilio mewn yn y lluniau fan hyn am... na i chwilio am choir. Na i'n rhoi choir children. Dyna ni'n draw hwnna. Right, a dechrau ni gael gweld beth sydd ar gael dyn ni fan hyn. Mae'n edrych fel, chymod, dysgu canu can yr steddfod gyda mis o amgylch y piano. Gallai hwnna weithio. O, mae'n cwpl o rai da fan hyn. Right, felly dywyswch lun i chi'n hoffi. Gyda fynd am hwnna. Nawr, beth sy'n angen ei nawr yw just ffitio fe yn weddol daclus. Chi'n gweld dros y sgwar. Nawr, rhywbeth fel yna. A dwi'n tocio, dwi'n cydio yn yr ymyl fan hyn, a dwi'n tocio y llun mewn. Nawr, falle bych chi ddim yn gallu cadw pawb yn y llun. Chi'n gweld, falle bod rhywun bach yn mynd ar goll dy fi fan hyn nawr. Nawr, mwyn bod hwnna'n ffitio'n daclus yn y ffram, beth sy'n eisiau ni wneud wedyn yw roi'r llun tu ôl y fframyn yn y stac ein efo. Felly, os dwi'n llusgo hwnna tu ôl, dyna ni, fel mae'n fframio'r llun yn daclus i fi. Right, wel, dych ni gael gwneud hwnna tore. Felly, canu yn y cor oedd un uchafbwynt. Gwersi nofio oedd un arall i fi. Felly, na i fe mewn yn a swimming pool. 2,000 o ganliadau. Dych ni gael trial yn Gymraeg. Pwll, nofio. Ie, yr un peth. Felly, mae chwilio y stoc yn Gymraeg. Fel sy'n fe'n gweithio yn ddiweddar. Oedd e ddim yn gweithio o gwbl, oedd rhaid chwilio yn Saesneg. Ond weithiau, dim ond weithiau, falle bydd ddim quite yn deall beth ni'n teipio yn Gymraeg am y teipio yn Saesneg yn helpu. Ond gyda pwll nofio, oedd e'n gweithio'n berffaith. Right, wel, mae rhain yn cael hwyl mewn gwers nofio, felly mewn ar llun na. Right, rhywun beth to nawr te. Just o lawr fe maint gynta, troi e i matcho yr ongl. Na ni. Tocio fe mewn, fel bod ni'n gweld y fframyn. Ac yna draw yn y stac heinau, mae angen i hwnna i ddod tu ôl yr fframyn di. Fel na. Perffaith. A chafbwynt arall i fi oedd mynd i twrnament pêl-drod yr urdd. Felly, na i chwilio fyna am pêl-droed. Gret. Yma ni, twymo lan gyda'r cons fan hyn, mewn â fe. Felly, ychwanegu 3 llun. A'r jobyn sydd â chi, wrth gwrs, yw i gael ei ffitio yn daclus. Gael ei ffitio yn daclus yn y fframyn. Mae rhaid i chi docio, ond ys e, tocio. Cydio yn y ddolen ochr yma i wneud y llun, newid map y llun. Fel bod ni'n gweld yr ymyl, a nawr fel bod e'n ffito'n berffaith yn y fframyn, ni'n llusgo fe tu ôl i'r fframyn yn y stac heinau.
A dyna ni. Right, nawr bod ni wedi gwneud hwnna, allwn ni, beth am jyst rhoi cysgod bach i'r fframiau, achos bydd y cysgod ddim jyst yn dangos ar y papur, ond hefyd ar y llun. A bydd e'n rhoi tymor bach o ddyfnder i hwn, bydd e ddim yn edrych mor fflat. Felly, dwi'n clicio ar y fframyn, mynd i'r effeithiau, sgrolio lawr, a dewch i ni gael trial, beth am un, jyst cysgod clasurol. Neu cysgod llefn, codi, llawerch. Dwi'n meddwl mae'n llefn sy'n gweithio orau. Ie, mae hwnna'n gret. Chi'n gweld mae'n rhoi effaith cwl fan hyn rhwng ymyl y fframyn i gweld cysgod bach fyna. A mae hefyd yn rhoi cysgod ar y papur hefyd. Felly, ie, dwi'n mynd i wneud na i bob un. Effeithiau, llefn. Clicio ar y fframyn gwyliod yma. Effeithiau, llefn. A mae e bendant yn rhoi bach o ddyfnder i ni. Dwi'n beth ddim yn edrych o'r fflat yma nawr. Mae'n edrych fel bod y lluniau yna wedi codi ffwrdd tyma bach o'r papur, sydd yn gret. Right, nawr te, dewch i ni gael ychwanegu teitl. Felly, draw ar y chwith am testyn. Right, ychwanegwch eich testyn. A mewn fan hyn, dwi jyst yn mynd i roi mewn atgofion. Blwyddyn, a pa bynnag blwyddyn i chi yno. Atgofion blwyddyn 5. Nawr, mae angen rhyw fath o ffont llawysgrifen arna i. Felly, allwch chi ddod o hyd i ffont llawysgrifen eitha hawdd gan, mewn fan hyn ble mae'n dweud enw'r ffont cyntaf, Source Sans 3. Os newch chi just type o hand, hand. Dyma ni. Chi'n gweld mae da ni, wel dim handjet, dyw hwnna ddim yn edrych fel llawysgrifen, ond mae Adobe Handwriting, mae da chi sawl un bach mewn yna. Karl Marx Handwriting, mae hwnna da chi. Neu mae da chi rhain, Edu Hand, a mae Patrick Hand gyda chi fyna. Felly mae hand yn gweithio, neu allwch chi roi mewn pen. Ni, chi'n gweld, gewch chi, dwi'n mynd dangos lan, ond gewch chi ink pen, brush pen. Rai eraill fan hyn, nanwm pen, mae hwnna'n un da. Iawn. Neu mae brush yn un da, hefyd, brush. Pa hwnna'n diflannu. Brush. Dyma ni, nanwm brush fyna. Hwnna'n un bach da, yn gweld, PD Everyday Regular. Mae rai ohonyn nhw, dyn ni ddim yn gallu defnyddio, ond mae cwpl o rai cwl fan hyn. Fi'n licio hwnna, PD Writer Regular. Na i drill, hwnna fi'n credu. Gret. Nawr, licen ni bod y testyn yma ar ty bach o ongl rhyfedd. Felly, dewch i ni gael, mynd i'r cynlluniau testyn, a roi fe ar gynllun testyn bwa. Nawr, dwi ddim eisiau bod yr cromlin, y curve, mor gryf. Felly, beth yw'n ni'n neud i wneud hwnna'n fwy fflat yw clicio cyn yr a roi chydig fylchau mewn. Cysgu'r spacebar, y bylchwr. Fel na, allai gadw fynd, os eisiau. Allai wneud rhywbeth ar ddiwedd blwyddyn 5 fan hyn. Chi'n gweld, y mwyaf fylchau fi'n rhoi ar y dechrau'r diwedd, y fwy mae atgofion blwyddyn 5 yn fflato. Dwi ddim yn mynd reit rownd y cylch bellach, ydw e. Felly mae'r effaith yr cromlin a'r curve ddim mor gryf. Right, wel, gyda hwnna fel a, fi'n credu bydd hwnna'n gred. Nawr, beth llai wneud nawr, yw jyst clicio ffwrdd, a llai wneud hwnna'n fwy. Llai symud y lawr. Lle roi ar ongl bach diddorol. Dyna ni. Chi'n gweld? A nawr, dwi ddim yn edrych cymaint fel, chi'n bod, hanner cylch, ydw e. Mae nawr. Ie, mae hwnna'n gweithio neis iawn. Fi'n licio hwnna. Mae'n effaith bach cwl. Right, wel, be fi'n mynd i wneud nesaf yw jyst ychwanegu testyn eto. Am testyn, ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i roi mewn fy enw i.
A wedyn, beth oedd blwyddyn 5? Nawr, mae blwyddyn ysgol yn mynd dros 2 blwyddyn calendar, ynddo e? Felly, yn blwyddyn ysgol yma, dechreuodd e nôl yn 2025. Felly, fi'n mynd i roi mewn fan hyn o dan fe enw i 2025. Wedyn, //26. Iawn? 2025/26. Fel yna. A felly yna i ganoli'r testyn yma, draw fan hyn, canoli'r testyn. Newid o lunio'r chwith i ganoli fe. Na fe, fel bod e'n ffitio neis mewn yna. Nawr, lle chi drial efo yna, neu lle chi drial e lan fan hyn, hwnna'n gweithio hefyd. Lle chi roi e'r ongl, os chi eisiau, mewn yn y cromlin. Dwi'n eitha licio fe mewn fan hyn. Fi'n credu falle bod fi wedi mynd chydig bach rhy fawr gyda fe. Just bod e'n cael tym bach o led. Na ni, rhywbeth fel na fi'n credu yn gweithio'n hyfryd. Right. Wel, mae'n amser ni nawr i sôn am y pethau fi wedi mwynhau gwneud. Felly, mae eisiau fi gael scrapiau bach o bapur, achos cofiwch mae llyfr lloffio nhw'n yn sticio pethau lawr. Felly, dewch ni gael mynd i ychwanegu cynnwys eto, ac i'r elfennau eto. A be licen ni gael fan hyn yw just darnau o bapur wedi rhwygo. Na i just trial papur rhwygo. Ie, dyma ni. Iawn, just wedi teipio papur rhwygo. A be dwi eisiau, just scraps bach o bapur. Chymod, rhywbeth fel yna yn gweithio'n gret. A dwi'n mynd i roi nhw ar ben gweilod y Polaroid. Chi'n gweld? Just rhywbeth fel yna. Chi nhw fod ar ongl bach od hefyd os ych chi eisiau. A dwi'n just mynd i ddewis rai gwahanol bob tro. Falle bod fi'n mynd i ddewis rai gwahanol lliw. Falle bod, chi'n gweld, gallai fynd reit bant o ymyl y papur, ymyl y canfas, fel yna. Mae'n gweithio neis. Un bach to te. Na fe. Just fel yna. Iawn. Wel, nawr, na gyd sy'n angen i fi wneud yw dyblygu yr testyn yma gyda'n enw yna fe. Dyblygu hwnna. Nawr, mae eisiau fe ddod i dop yr stack heina, yn dys e. Ia? Rydyn yma, fel bod e dros ben y papur. A lawr o fe arno i'r papur. A be dwi'n mynd i wneud fan hyn yw just teipio mewn fan hyn beth oedd yr uchafbwynt. Felly, ennill. Ennill yn yr Eisteddfod rhanbarth. Lawr am maint hwnna. Nawr, allwch chi fod yn ystyried ydych chi moyn ar 2 linell, 3. Fi'n credu bod 2 yn mynd i fod yn well i fi. 2 linell yn ei fwy o synwyr. Dyna ni, rhywbeth fel yna. Hwna ydi. Gret. A nawr, lle ddyblygu hwn. Iawn, lle ddyblygu hwn nawr. Lam top fan hyn, mae da ni'r botwm dyblygu. Dyblygu, lam fan hyn, rhoi clic fach i hwnna. Draw o fe, o beth ydych hafbwynt yma. Tymor o wersi nofio. Gwythio fe i 2 linell. Nawr, chi'n gweld mae'r papur yn rhy fawr o gyfer hwn, dwi'n felly falle bod eisiau fi just newid maint y papur. Just fel na. Na fe. A wedyn yr un ola fan hyn oedd twrnament pêl-droed yr urdd. Twrnamaint pêl-droed yr urdd.
Ti'n meddwl pam bwyd rhoi py fawr ar gyfer hwnna. Ni gael py fach hwnna. Right. Gred. Fel na. Right. Felly, mae'r rhan fwy o'r gwaith wedi wneud. Iawn, beth sydd eisiau ni wneud nawr yw gweld beth allwn ni wneud o'n i edrych fwy a fwy fel llyfr lloffion. Iawn, i wneud bach fwy o nibent, bach fwy o weiad, bach fwy o texture yn fe. Yn syth nawr, y darnau papur scrap yma, dewch i ni gael roi cysgod y rhain. Triwn ni'r clasurol, neu'r llyfn eto, codi, llewyr. Fi'n credu bod y llyfn na, fel sy'n fe'n gweithio'n dda ar gyfer creu llyfr lloffion yn dweud. Felly, mae hwnna i fi mynd i stico gyda. Right, wel, beth arall yw'n ni ddefnyddio? Wel, falle bod ni wedi defnyddio clips papur, paper clips. Dewch ni gael ni weld os allwn ni ddod o hyd i clips papur. Felly, draw ar chwith, ychwanegu cynnwys elfennau. Yn yr aseidiau dylunio, dwi'n mynd i chwilio am paper clip. Nawr, mae lot o wahanol bethau fan hyn, ond dyma'r math o beth dwi eisiau. Ond hwnna'n clefer, mae'r un yma, ni'n gweld llai ohono fe oherwydd bod e wedi clipio ar y papur. Mae hwnna'n syniad da. Iawn, achos dwi'n moyn gweld yr un cyfan, achos os mae ar y papur, mae hanner y clip o'r golwg yn dweud. Right, ni fynd am yr un na, yr un coch yma, hwn. Right, nawr, dwi'n eisiau'r un yma, yr un cyfan, felly na i docio hwnna i ffwrdd. A nawr, allai just rhoi hwn dyma ni. Fel na. Allai ddyblygu hwnna, 3 dot, dyblygu. Felly bod fi'n ei roi hwnna ar bob un o'r lluniau, just fel hyn. 3 dot, dyblygu. Wel, dwi ddim yn weithio ar gyfer y llun yma, felly beth yma fi'n rhoi ar y papur. Ar y darn papur. Na ni. Right, 3 clip papur. Mae hwnna'n ddechrau gret. Fel beth arall, beth am ychydig bach o dap, tape. Ie, fi'n yr elfennau, gyda dylunio, yn chwilio mewn hyn am tape. Nawr, eto ni'n chwilio felly am wahanol mathau. Mi'n siŵr bod rai lliwgar neis i gael yma. Ilgo'r un yma. Felly, be fi'n ei wneud nawr, jyst mynd trwy'r restr yma, jyst clicio ar llwyth o wahanol rai. A ni'n gen i weld pa rai dwi eisiau defnyddio wedyn. Hwna'n un cwl. Chwilio am y rai, byddech chi'n moyn defnyddio ar gyfer creu llyfr lloffion. A dwi jyst yn clicio arno nhw. Fydda ddim yn defnyddio nhw i gyd. Ond jyst yn mynd i ychwanegu lot fach ohonyn nhw i'r tudalen, a wedyn allai benderfynu pa rai dwi eisiau defnyddio nes ymlaen. Right, dyma ni. A'n dragor. Just un bach to, felly. Gwyrdd yma. Right. Iawn, wel, beth yw fi'n i ddechrau gwneud nawr yw just gallai osod rai darnau o dap just ar ymyl y papur fel hyn, ond yn sicr falle bod eisiau defnyddio tap i ddal yr papur scrap yma yn sownd i'r Polaroid. Mae eisiau tap fan hyn i ddal y llun yma yn ei le fel yna. A felly hwn yn dala yr papur yma yn ei le. Fel yna. A chymod, gallwch chi ddefnyddio, gallwn ni gael clip a tap yn dala un o'r lluniau. Na ni, fel yna'n gret. Un bach to, ie, pam lai, na ni'n neud. Yr un yma yn fawr, a dwi'n jyst yn mynd i roi fe lan ar y top. Neu fan hyn, felly mae bwlch bach. Na, mae bwlch fan hyn, dwi'n se. Just fel yna. Just fel yna. Gret. Nawr,
Falle ar ôl wneud hwn, bych chi'n meddwl, o, mae eisiau fi feddwl am yn stack einau. Oherwydd, dylai'r tap yma, siwr o fod o dan y papur yma. Felly, os oes angen i chi wneud pethau fel yna, newch e, iawn? Dewch ni gael llusgo hwn lawr o dan y papur scrap. Na ni, mae hwnna'n edrych lot o well. Nawr, oeddech chi hefyd yn moyn rhoi y cysgod ar eich clipio papur, ar y tap, dych chi'n cael gweld, cysgod llefn. Ie, dwi'n meddwl bod e'n gweithio. Chwa beth, mae'r cysgod llefn yma yn gweithio lot. Ydw e'n gweithio ar y tap hefyd, dych chi'n cael gweld? Ydy ma fe. Ydy ma fe. Iawn, mae e jyst yn neud iddo fe i godi tyma bach o'r dudalen, ynddo e? Ydy. Un bach fan hyn. Fel na. Ydy, ie, fi'n hoff iawn o'r cysgod yna. Yn credu bod e'n helpu. Right, wel mae'r papur... mae hi'n sbar da fi yn y canol. Right, fi'n mynd i gwared hwnna. Clic, a clic ar y bin. Right. Wel mae'r papur yn llenwi. Na gys eisiau nawr yw doodles. Iawn, felly dwi'n mynd i fynd draw i'r chwith. Ychwanegu cynnwys. A dwi'n mynd i glicio ar elfennau. A mewn un, na i chwilio am lle doodle neu scribble. Falle scribble. Nawr, lot o wahanol bethau fan hyn o ran scribble, yn dweud e? Llwyth o bethau yma. Nawr, chi'n gweld mae rai ohonyn nhw, chybod mae llwyth o scribbles gyda chi. Na beth allwch chi wneud gyda rai sy'n llwyth o scribbles yw hyn. Nawr, gallwch chi ddangos i chi. Enghraifft, fi licio'r ser yma, ond dwi'n mysio nhw gyd. Felly, na i glicio'r hwnna. Dwi'n licio'r calonnau yma, na i glicio'r hwnna. Dwi hefyd yn licio, chymod, yr dyluniadau. Ond mae'n rhaid yn cool. Fi'n licio'r dyluniadau yma fan hyn, a fi'n licio just y scribbles yma fan hyn. Right, nawr, be ni'n gallu gwneud ar hynna? Maen nhw gyd fan hyn yn y canol. Dych chi'n gael just cydio yn un ohonyn nhw. Ddechrau gyda un fwy syml, yr ser yma. Right, nawr, byddwch chi ddim yn moyn hwnna fel mafe, iawn? Ond be fi'n gwneud yw dewis pa un dwi eisiau. Nawr, falle bod fi eisiau hwn, yr un yma. A na gys rai fi'n gwneud yw tocio gweddill y ser allan. Chi'n gweld? Felly mae reina sy'n â llwyth o bethau yna nhw. Just yn rhoi dewis i chi. Iawn? Nawr te, fi'n ei roi'r seren yma fan hyn. Fel na. A nawr lle falle mynd mewn i'n arall fan hyn. Nawr te, beth da ni fan hyn? Mae'n ni beig. Os rhywbeth sydd yn addas fan hyn. O, mae cyfri fi hanell fan na. Loceri, pot. O, mae llwyth o bethau cool mewn hyn. Allan ni just dyblygu hwn fel bod y fi sawl i roi. O, mae medal fan na. Felly mae'r medal na mynd i weithio dda ar gyfer ennill yn yr Eisteddfod nhw. Felly na i docio popeth allan. Heblaw am y medal. Na ni. A nawr lle i roi hwnna. Fyna. Gred, beth arall ydw fi lawr hyn? O, dyma ni, o'n i'n licio hwn. Just scribbles. Just scribbles. Pa un? Fi'n licio'r un ma. Hwn fan hyn. Felly, neu'r un cornel top o'ch chwyth na fi'n licio hwnna hefyd. Right, ydych chi'n cael tocio. A wedyn, i ni yn mynd i docio. A i ni just yn mynd i roi hwnna mewn fan hyn. So pipo mewn ar ymyl dydalen, cool. A yn ola te, mae da fi calonnau yma fan hyn. A dwi'n i ddewis yr un dwi eisiau. Gyda'r un smotiog yma. Fel na. A dyna ni. Right. A allwch chi lenwi hwn lan gyda gymaint o wahanol scribbles a gweadau a'r math yna beth. Allan ni hyd yn o fod yn rhoi rhyw put bach o highlighter. Highlighter. Dych chi'n cael gweld. Yma ni. Allan ni rhoi tyma bach o fel pen ar y papur os ni eisiau hefyd. Iawn. A gyda
gyda rhywbeth fel highlighter, bydde ni siŵr o fod yn moyn rhoi dull cyfuno lluosogi iddo fe. Si wedyn, chi'n gweld? Just yn mynd i ddangos y testyn trwy iddo fe. Felly mae hwnna'n effaith cool iawn. Felly chi hyd yn fod yn uwcholeuo rai o'r geiriau pwysig. Fel eich enw chi, er enghraifft. Ydych chi'n cael symud yr un yma. Rhoi hwnna ar ben blwyddyn 5. A fe. Danfon yn ôl i'r cefn, fi'n credu. Ie. A nawr, dewch ni gael uwcholeio'n enw i hefyd. Felly mae bloc o uwcholeiad fan hyn. A fi'n ei roi hwnna dros yn enw i fyna. Os dim angen bod yn daclus, mae'n gallu bod yn aniben. A dull cyfuno, lluosogi. Dyna ni. Effaith cool iawn, yn dwi? Iawn? Felly, arbrofwch gyda fe. Arbrofwch gyda'r gwahanol mathau o bethau yma. Beth arall byddech chi'n rhoi ar lyfr lloffion? A fyddech chi yn rhoi sticeri? Siŵr o fod fyddech chi. Ia? Os ych chi'n gallu dod o hyd i wahanol sticeri. Mae llwyth o bethau fan hyn. Cadw fe i gael naws, chymod, go iawn. Does dim byd yn edrych fel cartŵn fan hyn. Maen nhw gyd yn edrych yn go iawn. Felly, os ych chi'n defnyddio sticeri, fydden ni'n defnyddio rai bod sy'n edrych fel sticeri go iawn. Dim falle rai sy'n edrych tyma bach fel cartŵn. Ydych chi'n gael chwilio enghraifft fan hyn ar te. Sgroliau spel fach. Beth na i ddefnyddio? You are here. Diolch. Paid. O, fi'n licio hwn. Mewn o hwnna. A wedyn un bach to. O, fi'n licio'r ffôn yma. Right. Felly, to, os chi'n defnyddio sticeri, dda ni yn rhoi yr effaith cysgod llyfn arno fe. Sicr. Na ni. Gret. Nawr, llenwch eich taflen llyfr lloffion gyda, chi'n modd, eich atgofion chi, eich hoff atgofion chi o'r flwyddyn ysgol yma sy'n newydd fod. Dewch i ni gael rhoi enw i hwn. Ni'n mynd i alw fe yn llyfr lloffion blwyddyn 5. Neu pa bynnag flwyddyn i chi yndo. Llyfr lloffion blwyddyn 5. Nawr unwaith to, does dim rhaid i chi roi hwn mewn ar yr oriel. Dim ond un dasg sy'n eisiau i chi roi mewn ar yr oriel mwyn hawlio'ch gwobrau. Ond, os ych chi moyn ychwanegu fe i'r oriel, yna gret. Y fwyaf ni'n gallu cael ar yr oriel bydd yn hyfryd gweld dyluniadau o dros Gymru i gyd ar yr oriel yma. Pawb yn sôn am eu uchafbwyntiau nhw o'r flwyddyn ysgol. Felly, na i jyst atgoffa chi fel allan ni roi hwnna ar yr oriel gyda gwaith pawb arall. Just draw yr dudalen weithgareddau, sgrolio lawr i'r gwaelod, a dyma ni le mae'n gweud plant, ychwanegwch eich gwaith i'r oriel. Fan hyn, clic ar hwnna. A be dwi'n ei fan hyn, yw just clicio ychwanegu ffeiliau. A chi'n gweld y llyfr lloffion bydd yr un mwyaf diweddar fan hyn. Ticio'r bocs llyfr lloffion. Ychwanegu. Iawn. A dyna ni. Mae'r llyfr lloffion ni mewn fyna ar yr oriel gyda'r audiogram dwi'n gwneud. A mae gwaith yn ffrind i Dom fyna hefyd. Cool. Right. Wel, dyna ni dy ffrindiau. Dyna ni wedi gorffen gwers fyw arall. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. A thrawon, ewch i'r ddolen lan fan hyn, achos mae un wers ar ôl gyda ni yn yr hanner tymor, wythnos nesaf, sef diwrnod rhifedd cenedlaethol. A bydd da ni weithgareddau ar eich gyfer chi ar gyfer diwrnod rhifedd.
A yn yr wythnos nesaf, bydd y gwersi ar ôl hanner tymor yn cael ei ryddhau. Bydd ni rhaglen lawn o wersi yn mynd â chi lan i ddiwedd y flwyddyn ysgol, yr holl ffordd lan i wyliau'r haf. Gwyliau'r haf! Cyffroes nawr. Felly, ewch lan, cyfrestrwch y gyfer diwrnod rhifedd wythnos nesaf a athrawon. O fewn yr wythnos nesaf, bydd gweddill gwersi byw y flwyddyn i gael i chi fyna hefyd i gyfrestru. Wel, diolch enfawr i chi am ddod. Cofiwch, athrawon, os chi'n postio i'r cyfryngau cymdeithasol, tagiwch fi mewn fel bod fi'n gweld yr postiadau hefyd, at Ysgol Digidol, neu at Myredydd J, neu yr hashnod Adobe Edu Creative yw'r rai i'w defnyddio. Wel, diolch enfawr i chi am ddod. Gobeithio byddwch chi yn ennill y clustffonau. A welai chi ar wers